Tri ya mas? Gimana mas? Nggak tahu. Duluan mas, Apa lagi? diurusin duluan. Resepsionisnya di sana. Aku nunggu. Nah di sini ada tempat duduk yang gitu. Yang gitu, orang nunggu lumayan sih. Ayo Tri. Halo. Mana? Ngecam. Gimana? Gayatri. Hai. Kita lagi di mana, Mas? Di Camping Gayatri. Gayatri di daerah Cipanas ya. Cisarua. Cisarua. Harga masuknya tadi 25.000 per orang. Jadi berdua 50. Karena long weekend mungkin jadi rame, agak rame. Iya. Tapi nggak tahu kalau tempatnya di sana. Lagi menuju ke sana. Terus di sini ada yang nyewain tenda. Kebetulan Mamas punya tenda sendiri. Nyewain apa lagi? Kompor tadi ada. Alat-alat lengkap ya? alat camping. Terus kalau mau nggak jalan dari sini ke sono, tuh ada mobil jeep disewain. Tapi kita nggak tahu harganya berapa. Ya karena kita masih muda kita harus jalan. Kata Mas setengah jam. Kalau setengah jam aku naik mobil tadi guys. Kita lihat nanti ya. Dadah. Pemandangan kebun teh itu. Ini Ayo. videonya. Ayo, ya mogok. Ya mogok. Ayo, ayo. Ya malu anak kecil yuk. Ayo. Jauh banget nih. Mogok. Mogok. Cemen dasar. Yuk, nenek. Belum nyampe-nyampe. Bagus banget pemandangannya. Jangan video-videonya. Ayo.
enak banget. Airnya kayak air es. Oke. Sana gulung apa ya? Salak tuh. Gulung salak. Sampan ya. Di sini Muternya. ini city light. Di sana itu tuh ada Kota. toilet, Toilet. ada musola. Ini apa sih? Oh, ini gunung apa? Gunung apa ya? Sampan ya. Pokoknya ini gunung gede. Bisa muter nih. Dan ini aku. Rambutnya. Rambutnya Nggak kelihatan dari light. mau ngecas sampai Sini. lobet. Ngomong di sini. Mau ngecas di sini ada tempat colokan ya mas? Nah, tapi cuma 4 Iya kalian harus bawa colokan karena lagi. di sini Cuma 3 colokan dia. karena berhubung ini hari libur Panjang jadi rame ramai banget. banget tuh. Lihat tuh berapa tenda tuh. Udah berapa? Kalau aku nggak ngevlog berarti HP-nya mati. Tapi dingin. Dingin banget. Enak. Enak. Mantap. Terus kalau malam bintangnya banyak banget. Iya. Coba pas. Nggak ada. Udah nggak ada. Ada bulan di sini. Iya. Terus Nggak ada. di sebelah sono tuh di sana. Ah? Mana sih tangan Itu. aku nggak kelihatan ya? Eh? Itu tuh ada lampu-lampu. Iya sangat. Di sana City lampu-lampu. light. Ya. Sini, ngomong di sini. Di sana lampu juga tuh. Udah. Di sono Ya. nggak tahu rumah siapa. Kita ngetai dulu. Dah. Kita berdua gitu lah ya. Duh. Mau berdua ya? Halo. Good morning. Aduh mata aku mata banda. Rambutnya masih berantakan. Belok. Ya, gitu. Ada kedinginan. Nah, muter. Jadi rame banget ya. Ya, belakangnya Sana kelihatan ya. kelihatan ada kayak sunrise. View-nya. Apa kita mana? Nah, ini. Di sana udah rame. Rame banget. Di sana ada musola, ada toilet, di belakang kamera juga ada. Kita mau bikin apa ya? Bikin teh ya. Mandiin Coklat nanti lah. siang aja. Coklat. Sama Indomie. Dah. Nomi. Nasi rendang. Sarapan pakai apa? Ya, apa? Mas, pakai apa? Nggak jauh-jauh. Lama banget. Ini apa nih? Ini itu rendang. Iya. View-nya dong, kasih lihat mama. Mantap. Ada ini GoPro semua tuh. Berdua selamat makan. Kan. Sini ya kayak makan gitu. Mama kemana? Oh itu. Kalau lurus sana curug. Aneh. Itu gunung. Di sini kalau bawa keluarga bagus banget, bagus. Nih. Mana di gunung. Kamarnya kayak gitu. Solahnya di
1, jangan kayak gitu dong. Jangan gitu. 1, jangan ditutup. Gelap mukanya. Ya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Udah mas ah. Video. Ya. Anak rumput. Kita mau pulang. Panas. Bos. Guys, bye bye. Kamu nggak pakai masker kan? Ya, masker alami. Kita mau pulang. Dah ya. Bye. Halo. Camping kayak Tri Citeko. Mantap. Foto-foto tapi belum mandi. Kiri kanan ada kebun teh. Mas. Awas sih. Gantengan Mamas apa opa-opa Korea? Hah? Aku. Jangan hujat dia ya guys.